Utenga opita kwa onse omenyera ufulu mu ziko la Malawi. Ndikunenatu kwa inu amene mmazitcha kuti a HRDC, a Timothy Ntambo, Anamiwa, a Boni Kalindo, Antanyiwa, ndi ena onse amene amazitcha kuti omenyera maufulu mu ziko la Malawi. Kunena kuti tiyeni tisankhepo chinthu chimodzi, kupitiriza kumenyera ufulu a Malawi kapena kusiya. Chifukwa ziko ili pamene lafikapo chifukwa cha ifeyo omenyera ufulu amene tinamuchosa pita muthalika nthawi imeneyo titakhuta gayiwa chimanga chili pa 80,000. Zinthu zikuyenda bwino, anthu akulembedwa ntchito osayang'anira kumene akuchokera. Lero ziko lafika anthu pokudya chiteze, koma omenyera maufuluwo tikungoyang'ana. And blame yambiri kupitanso mwina ku chipani cha DPP ko ndi zipani zina zosusa. Chikhalirenicho ambiri ali mboma momu akudya bwino koma palibe chimene akuchita. Kufunso nkumafunsa nkumati kodi nthawi imene anthu akanapanga mademo ochosa boma pakati pa nthawi imene ija yapita muthalika ndi pano nthawi yake inali iti? Chifukwa nthawi inonso pano anthu a Malawi afika pa uchisiru pakana afika kumakatenga zikhawo ku michire ndi kumadya, koma omenyera maufuluwo angokhala phe. Ndi anthu a Malawi akufunsa kuti kodi a Timothy Ntambo aja ali kuti? Anamiwa aja ali kuti? Nanga anzawo a Timothy Ntambo aku HRDC aja ali kuti? Popeza iwo aja ndi amene akasogolera mademo onse aku UTM kuphatikizapo amaikolo usi ali kuti leroli? Chifukwa ndi amene akasogolera mademo. Lero ziko lafika pa mwana wa Kanaphala, anthu akuzunzika kopsa muno Malawi. Ndi chifukwa chaninu mwasankha omenyera maufulu, mwasankha kukhala chete. Chifukwa pamene zafikapo ndi pamene ife tikanatuluka. Ndiye mwina tisankhepo chinthu chimodzi, kunena kuti tisiye kumenyera maufulu, tisiye kutulusa maaudio daily. Chifukwa izi anthu sadya. Nthawi imene tinayenera kuti tichose boma ili ndi imeneyi, pamene yafika kuti anthu amene akufuna kulembedwa ntchito mwachisanzo mukapita ku immigration, a immigration anatulusa vacancy mu Marichi, koma mukaone anthu amene atengedwa palibepo amene watengedwapo amene anapita ku interview. Kodi sopano a Malawi ziko lawo ndiliti? A Malawi tu akufunsa kuti mwina ifeyo tiyasogolere kapena chakwera auze kuti kwawo ndikuti. Chifukwa makolo akuzunzika kuwatumiza ana ku sukulu kukaphunzira masukulu odula osakhala atu wawo waulere anthu imeneyo akamuzu. Chifukwa akamuzu ankalemba anthu ntchito komanso osayang'anira dera. Kamuzu ankapitisa ana ku sukulu pakana kumakadya chakudya chaulere kumene koko ku Polytechnic, ku Chansa College, ku Zuzu University. Kamuzu tu amene kuluwana. Lero masukulu onse anadula, makolo akuzunzika kutumiza ana ku sukulu, komano akasirizaso sukulu yake yovuta ya subject 15 mutu umozi. Zikusiyana ni maiko akunja mwana amatenga subject imozi, pomwe ku Malawi kunoko mwana kuti aphunzire atenge ma subject 15, 16 PE, akalembe maeso, apite ku university, abwereko. Lero kuti mumulembe ntchito ndi kuti mwanayo mumunyenke muboma la chakwera limenelo. Ngati ali mamuna ndi kuti apereke ndalama, iye akhale munthu wa kwanu. Ndi nkhanza za mtundu wanji zimene zizi. Nthawi imene ijayo titakhuta kuta madeya, titakhuta kuta nsima zimene tikazitaya, titapenga, titalozedwa, ndiye tinalitenga boma lija ndikulichosa. Lero amene inu munachosa boma gulu lachi na Trumpezi, ndi nthawi yokuti somukanabwerera kuti mukalichose sobomalo. Chifukwa munaliyikapo ndino makamaka inu a HRDC mukutitukwanisa tu ena ife tinali osalakwa. Ndipo amene tinaona mwansanga tinatulukako kumeneko, koma inu a gift Trapezi, inu a Eugene Antambo,
inu anthu aku UTM sinu mukapanga nawo mademo paja lero mukungokhala anthu Malawi akuzunzika. Kodi kufa kapena kupha anthu kupose apa chakwera iwaonjeza kwambiri. Tikunena panopa anthu ambiri akuzunzika ngakhale olo ku polisi anthu amene anagwirapo ntchito kapena akugwira ntchito ndi ma former president kapena former vice president a polisi olo allowance sakulandira duty allowance samalandira akuzunzika a polisi kwambiri ati chifukwa chani chifukwa chokuti akugwira ntchito nyumba za ma former president kapena ma vice president tchimo lawo ndi limenelo kulitenga ngati iwo ndi olakwa. Tikunena pano maziphunzitsi ambiri akuzunzika ena akukhala miyezi 7 osalandira ma health surveillance assistant akukhala miyezi 8 osalandira palibe chimene chikuyenda. Mukafuna kugawa chimanga mukugawa chimanga kwa abale anu china mukumasiya matraki akumapita kumipanda kwanu kumakagawa chimanga chokwa abale anu ngati sukhala wa MCP iweyo wanya ngati sukhala wa ku Central Region iweyo wanya. Tikunena panopa anthu ena a polisi amene ndi aku Southern Region ndi madera ena akutumizidwa kwawo zija zinkachitika kale zija kunena kuti uyu sakuyenera kukhala wakunoko and yet ngakhale olo ame amene akungoyang'anira ame imaona mmene ikuyendera ma affairs a ziko maiko ena ame amachita control the country koma kuno tili ndi anthu ofoira kwambiri tili ndi asogoleri wopepera asogoleri akunoko ndi madamu ananu kwambiri. We are letting government kuti ikapanga zawo zopusa kuti khaya mafuta asowa khaya china chake chachitika kuno ku Malawi ndi azilemba anthu zigoba pa Facebook ndikumachita create nkhani zochita target anthu otchuka. Ndipo boma la Malawi ndi boma lopusa kwambiri lili ni ndalama zoseweresa. Panopa tikunena panopa boma linakonza program ili ndi zigoba zawo pa Facebook amene amachita target anthu otchuka anthu amene ali a opposition anthu amene ali very prominent azibusa ma prophet kumachitira create nkhani pa Facebook kumaanamizira kuti mwina akunyenga azikazi. Ndipo ndikupempheni inu anthu opemphera mupemphere kwambiri ma prophet inu olo kutumiza moto kumene kuti uwakanthe anthu amene wawa chifukwa amene wakumapanga ma meeting yawo ndi boma kuti azichita target anthu opemphera azikunamizira ni nkhani cholinga azichita divert attention ya anthu malinga ni mavuto amene ali Malawi muno. Ndipo anthu awawa ni mamafia koopsa. Ine poyamba sindi nkaziwa koma ndadziwano kunena kuti president tinayi ndi nduna zachezi onsewa ni mamafia. Ndipo ngati kuli anthu amene akunyenga koopsa ndiye ndi nduna zachakwera akunyenga molapisa kumathesa mabanja aeni ma 49 mu leroli akumakamuuza munthu ina amene akufuna kukhala relevant munthu ina wake nthawi inake kunatuluka nkhani ya Martha Chizuma. Munthu ameneyo amene anakamujambula Martha Chizuma uja ndi amene akugwirizana ndi boma ndikumachita create ma Facebook account maina ona mazigoba kumanamizira anthu otchuka. Ndipo ino a opposition musamale anthu a business musamale muziko munomo muli anthu amene asakulifunira ziko lino zabwino cholinga kuti ati boma lizioneka kuti ati ndi boma limene likuchita perform ndikumachita create nkhani zonama. Inu ma prophet otchuka ngati mene alili ngati ambewe anthu otchuka kwambiri a prophet abushiri musamale kumeneko a prophet asabao musamale chifukwa anthu akufuna azikuchitira ni create nkhani ncholinga kuti ma ministries yanu akhale ofoka. Choncho ine ngati munthu amene ndimangoyima pa chilungamo ndiye sesa kuchita expose zonse kumanenapo chilungamo cha zimene chikuchitika muno Malawi. Ife anthu omenyera ufulu ndife makape kwambiri chifukwa ambiri ife timangothamangira ndalama kumasiya Malawi akuzunzika. Panopa Malawi akuzunzika mwina more than before. Akuzunzika Malawi pena paliponse ana asukulu kuti aphunzire ndiye kuti apereke ndalama ku sukulu kwawo. Pali masukulu ena akumafika size yoperekesa 5,000 mwana.
and yet mukumanena kuti boma ndi lomweri. Tikapita kumachinga ukuku akupezeka kuti akwa DC kumachinga abweresa anthu amene akumayenda mizi kumasatira anthu mminda ndikumampeza munthu ndi chakumeki ndikumamuchita register pamunda pache. Zimenezi zikuchitika kumachinga. Matiye akumachinga zimezi akuziziwa koma anthu mukungoziyang'anira kufuna kuti ati boma ndi lomweri ati abere zisankho. Ndafuna ndikuziwiseni kuti kukuchitika za chinyengo zambiri muziko munomo muulamuliro umene wachakwera ndalama zingobedwa palibe chimene chikuyenda. Ndereroli inu omenyera ufulu amene munalichosa boma lija munayeneranso kuti mukumane kapena tikumane tione kuti tipanga bwanji chifukwa amalawi atopa sopano ukukutu zimene zikuchitika zisizikusiyana ndi kufa kuli bunonso kumwalira kuti mwina anthuso akapume kumanda kusiyana ndi kumakhala ndi ulamuliro wangatu ulamuliro wa mamafiya asogoleri wopanda nzeru asogoleri amene anangobwera kuti azaononge ndiye nkumafusa kuti kodi Peter Mutharika anachosedwa mwankhaza uja ndi uyuyu chakwerayi amene akuyenera kukaguguluzidwa ndikumpangira mademo opsa amene waononga ziko ndi ndani? Ndikupempheni inu kumene muli kwa HRDC akulu a UTM amene munali kumene nthawi imeneyo ndiyena amene mmapanga mademo nthawi imene ijayo achina Gift Trapezi achina Ntambo achina Namiwa achina Boni Kalindo mutasavuka ndanonse amene mukumane mukambirane tikambirane tione kuti kodi zikoli tikulitengera kuti ngati kuli kuphedwa oyambirira kukaomberedwa mutikhale ifeyo amene tinachosa boma lija la Mutharika lija ndikubweresa manyakawa awa akupanga zawo za propaganda kumanamizira anthu ma prominent ati chifukwa chokuti ati mafuta avuta ndi anthu achite divert azilankhula zimenezo azilankhula za anthu ena yeti akunyenga ndiwo. Pali wina wamkulu wa za malamulo wagwidwa zulo ku 49 ndipo galimoto yache yaswedwa kumene koko amanyenga mkazi wa mwini wake ndipo audio yanga yamawa ndikubweresa zina limene ndiulula zonse munthu amene yeyo wamkulu tu wamboma lero ndiye muzinamizira maprofeti. Ndikupempheso iwe amene chigoba iweyo ulembe nkhani imene pa Facebook nzanu tu wamkulu wagwidwa usiku galimoto yache yaswedwa galimoto ya boma yaswedwa amene mukumuziwa munthu mukayiyang'ane galimoto yaswedwa chifukwa cha uhule ndalama zimene zafika sono paliwombo posavuka nazo ndiye mufuna muzinamizira maprofeti muzinamizira opposition muzinamizira anthu a business kuti akupanga zinthu zosayenera muno Malawi pomwe mukupanga ndi inuyo. Chibwana chachuluka kwambiri kuno ku Malawi ndiye ndikupempheni inuyo nonse amene munasogolera mademo nthawi imene ija tiyeniso leronso musogolere mademo chifukwa chubu chopopa wekha ananenapo kale Abakiri Muluzi sichimavuta kuchiphwesa. Chubu ichi munachipopa nokha ndi chitu chikukupangisani mabampuchi chubu ichichi. So amalawi ndiokwiya uko ndiokwiya kwambiri mwinaso akamamva mayina athu amangotukwana akamamva zina la Ntambo Gift Trapezi ndani nonse a UTM onse amene ife omenyera maufulu amangotiona ife ngati zisiru ndiye kuli bwinonso itiye tisiye kulankhula maaudio chifukwa tizingolankhula maaudio tinayambira ife kulankhula muja opanda action. Amalawi atopa kwambiri. Bon Kalindo the DC mwana upya kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village tiye Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.